Jadi ijon adong lagu baru. Idilo hanami ma Pendeta Dian, kita mau lihat ada sebuah kesaksian yang luar biasa bani lagu on, ase ijon ma Pendeta Dian. Saya mau tanya-tanya karena ini kita kan live stream ya. Ada sedikit talk show-nya. Kira-kira ada lagu pernah kami tonton di salah satu YouTube-nya Pendeta, beberapa saat setelah Pendeta dikabarkan terkena dampak dari pandemi ini ya. Ya, ya. Kalau anggo lang salah judulnya Tuhan Sijaga Hita. Tuhan Sijaga Hita. Kira-kira apa cerita di balik lirik lagu itu? Iya, jadi Jadi begini, Bang. Bani awal bulan Mei na salpu, au pakon inang i rumah nami maningon masuk hu ruang isolasi. Itu sesuatu hal yang mengejutkan bagi kita. Tarsonggot betul do hanami dan ya lang tarkahua untuk menolak dan harus kita masuk ke ruang isolasi itu. Ya. Ya, sada sisi au marpikir, ya, anggo memang adong ma na boritai bakku, memang harus ma au isolasi. Ase malu ma au. Kan sonai do. Iya, sesuai protokol juga. Sesuai anjuran protokol pemerintah ai. Jadi ada sebuah perjuangan ibagas. Halani borat do tekanan pikiran, tekanan paruhuran bani situasi ai. Tapi akhirni au marpikir bahwa sebenarnya Tuhan sedang mengizinkan saya masuk ke dalam suasana na isolasi ai. Iya. Jadi au mangahapkon itu adalah pekerjaan Tuhan. Dan abang tahu, 22 ari ma hanami i ruang isolasi. Di isolasi. 22 hari. Bersama istri. Dan abang tahu bagaimana rasanya berpisah dengan anak-anak. Anak-anak yang dua 5 tahun, 4 tahun. Betul. Jadi ada pergolakan batin na luar biasa, tekanan, kesedihan, ketakutan itu bercampur. Masih takut nimu. Karena berita yang kita dengar, kita saksikan, virus ini sangat mematikan. Benar. Maka aku berpikir, tongkin nari mate ma ra au. Sonaha ma on, ada ketakutan ibagas uhurhu. Jadi perjuangannya cukup panjang. Iya. Hingga pada suatu malam, kami sedang bergumul mendengar firman Tuhan, anjaha martonggo, kami membaca satu ayat. Dari? Johannes 11 ayat 4. Johannes 11 ayat 4. Ihatahon sonon. Sedo hamatean ujung ni na borit ai, tapi bahen hasangapon ni Naibata do ai, ase marsangap anak ni Naibata marhite ai. Ayat on ma na ijolom hanami poltik ibagas uhur nami, ase secara perlahan boi naik semangat pengharapan nami mampu mengalahkan virus yang dalam tubuh itu dengan sistem imun tubuh yang baik. Iya. Dari pikiran yang baik, Benar. Dari hati yang baik. On ma salah sada latar belakang ni lagu ai. Iya. Tuhan menjaga di dalam setiap pergumulan, dari ketakutan, dari kekhawatiran, dari ketakutan, rasa ingin, rasa mau mati, kira-kira begitu ya, rasa dihantui kematian, Tuhan menjaga kita dari kondisi yang separah itu. Ditambah 22 hari daoh pakon dua niombah itu ya? Iya. 22 hari. Jadi luar biasa. Lagu ini lahir dari ruang isolasi, Ya. Sadokah ham sopat ikabarkon bahkan tersebar, terdampak bani pandemi ini. Ya. Dan sebenarnya secara medis saya dipastikan positif. Benar, benar. Nah, pada hari yang ke-22, setelah melewati empat kali proses swab test, saya tiga kali negatif, maka saya diizinkan pulang. Setelah itu, 14 hari isolasi mandiri di rumah. Setelah itu saya keluar beraktivitas seperti biasa. Dan saat ini, Pendeta Dian Putra Sumbayak dengan pengalaman religiusitasnya, na domma 22 hari mangahapkon langsung dampak pandemi COVID-19 on, lahir sebuah, ya, kalau bisa saya katakan, inilah karya iman yang disampaikan bagi kita bahwa tidak boleh kita terlalu panic buying, ya. Tidak boleh terlalu panik laho mandompakkon haganup berita-berita pasal COVID-19 on. Tapi yang pasti anggo domma marondos janah marpangunsandean hita bani Tuhan songon hata ni Naibata nokkan ai na ibuat ham Johannes bindu 11 ayat 4, sedo hamatean ujung ni naborita i. Karena itu kita akan dengarkan kesaksian dari Pendeta Dian dengan lagu Tuhan Sijaga Hita. Pardalanan ni goluhta on, ale pardalanan na manangkok do, hape hu dolok ni Jahowa hita mangkawah, domma sirsir sortali hagoluhan. Ise do ibahen ham hasoman, ase ulang jiris naheimu sanggah mardalan hu dolok ni Jahowa hita marrangkap, domma sirsir hasonangan hasangapon. Jahowa ma bahen ham panjagaimu. Jahowa ma bahen ham parlinggomanmu, laho luar, laho masuk, Tuhan ma sijaga hita. Pos ma uhurta tene, Bapa Inang. Tuhan akan menjaga sanggah ibagas lombang linggoman ni hamatean hita. Tenger uhurta. Tuhan sijaga Israel, in do homa sijaga hita on haganupan. Ise do ibahen ham hasomanmu, ase ulang jiris naheimu sanggah mardalan hu dolok ni Jahowa hita malangkah, domma sirsir hasonangan hasangapon. Jahowa ma.